lamsugo haina hai norok jotto night tongnai and friends rong no friend tin rong bai haina hai barat ha kotor ning government job notification tui phaika friend norok o jago saiman nai nakungmani education qualification salary details age rok busuk tai o jaga o bufun thesini apply khlainani sengnai bus tari jor last date abusung jotto video saiman nai abon bugin nai tongno video no pulan thesini paithak jorang ka friend mo notification kor family mo kan nugu tongo jago intelligence communication system india ltd oron thesini o jaga notification no release khlaijaka friend gesang tabu koros naline ostaste oro bufun thesini apply khlainani date changjaka tai basukari jora last date nugu tongo jaga friend mo online bising tei pura puri norogo jaga apply ma khlainai goro date diri kha apply khlaijangnai omongke 7 tarik 3-2023 thesini o jaga o sengjaka apply khlaijangnani tai o jaga closing date diri kha nugu tongo 10 tarik 3-2023 singka khanas last date norok tinin bisingono norok apply khlainarak di haikaba khanan bisingo pan apply khlainarak di jara interest candidate tongnai rok ge friend singabon pore nalinai omsimiya or kwbangma post no paisa paijak bwrui chela jotono job ni bugai apply khlaimannai ge friend singtabo station naithlainai onya taita post tongo jaga o garo friend sing puja post norok nugui tongo jaga o or sirka mongkai meter reader abon bagani tlangnai or post tongo 486 ta tlangjangnai abon bisingor qualification sanka 12 pass jar 12 pass ngi tongnai norok obviously apply khlaidi o job ni baganai katai o jaga age singka saklai rjaka 18 থেকে 30 বছর bisingo norok ni age ngna nangnai ka friend yang last digo norok nui tongmo ka salary details sirika 20357 taka per month mannaya bhaike sirika friend gaban pore norok yang bongni je nakungmani te bor sujan norok kaisa kaisa kor pore nyasing sidi ang kaisa kaisa ka sana belai kana video log thana bun pai salia ka friend sangtabok o jaga o onya post rok bonalinai tai or norok nam tabung no tong piro han number 2 o jang ka sirika mong kai fix field supervisor or tlangjangnai ongkori paike vacancy 97 ta nugu tong noromo ke o jaga o apply khlainan bagani qualification sanjaka or graduation ngna nangnai minimum abai ke sirjak age singa kor sirka 21 থেকে 35 বছর bisingo norok ni age singi tongke norok o post ni bagai apply khlaimannai ke yang salary sirka nugu tong tabo orong ke salary siga 22146 asuk mannai norok salary o jaga o abo sirka gtai o norok pornai je supervisor ni work bini kam rok bahingnai tingnai bujotno oro borok sirka point ranyai abo norok nainai di norok pornai siding ka friend abon por sanghan nugi tong pur taman condition rogo sirja abo norok nainai jo jago bungni je nangmani jotno sirja go jago tamtam nangnai naro abo kaisa kaisa ka naising sir friend nangabo sana thanglia ka friend abo por han nugi tong ro front desk officer abon bagai sirjak friend oro beungna details sirjak norok abo nai thangchidi goro note die aptirok norok abo naithing chidi ga friend sangam tona lekhya o jaga duita post o jaga paisa pojak vacancy busangna lekhya tabo text tongkha abo norok nadi ga friend sangtabo hai nugi tongo mo norok nugi tongo mongka fireman ni bagi tlangjangnai oro tinta o jaga bini vacancy aboro apply khlainan bagi date dirjaka 9 tarik 3-2023 changjagnai oro closing date dirikha 6 tarik 3-2023 পর্যন্ত o jaga o apply khlaimannai ke norok oro apply khlaina bagi burung ni website rijak norok online bisingtei apply ma khlainai ke friend norok obo nainai di tai o jaga o norok 12 pass hungjak jara candidate tongnai borok oro apply khlaimannai tai o jaga o experience bo sanjaka abo norok nugi tongo 1 year ke tai abon pore oro nugi tong puri age rok sirika mohga ke not exceeding 30 years ke tai o jaga o salary nugi tongo 20357 oro salary sirika ke friend abon pore ke friend ro tamen condition abo pore nyasidi abang salia belai video longnai ke ono video ni description box ang notification link bari firana norok thangai download khlainai norok taise norok ni mokol bachang pore nyai ke friend tini video asung sinai norok joto nai tongrano belai kena hambai tai om haikena ano channel bising tai norok hai nakungmani tibra hasteni video job notification tai baraha kotoni job notification ni video manai tongnai ang bai krangai tongni asung sinai tini video hai norok no paithogo hambai।